Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni vrá dvkvt pvlacè nvnggùn lushìlv́m gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 27 ciq kèní 32 ciq vdòng taq kèní íe. Dvchvp mvdaq we mònggv̀n vsvng vrv̄m nø shvnvng gùrhøm taq vdè angrì angyv̀ng nvng vsvng mvdò vrv̄m nvng vtoq vtip muqhøm mvngūshì rà rvt cv́n dvgø̄mlv́m dvrá nvng túng laqyà rì svng vpǿ nø cv̀nlv́m døngjá v̄l ì we rvcv́ng cèrì íshàe. Dèni rø vdu we Mati dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 27 ciq kèní 32 ciq taq kèní dvtú shvngøt we dvrá tiqpv̀n nø vsvng dø̀ngku mè dø̀ngku pè svng dvchvp mvdaq wa we íe. Kagǿ ínìgø svmaré tiqmè svng láshì mvyǿ nøtní dvjaqò gǿ nø nøt vdòng taq wemè nvng dvchvp we towà bǿà we íe. Mati dvbùshv̀ng 5 tut 28 ciq taq wae. Vrá nø kagǿ ínìgø mvmv́ng mvshv̀r wàò rvt wa mvíni ang chø̀mmè svng golo nø wemè nø dvgá tiq pè nvng shvzøngshì bø nìnø ang svng dvchvp mvrà wa dvzá rò we íe. Svmaré wemè nvng shvzøngshì pè í gø dvchvp mvrà wàò we íe wa nø shvngøt we íe. Vsvng vrv̀mò góng nø shànshér we tìng nø í rvt íe. Vrá kàngpè Yesuí gol we kàru laq zíò nø shvzøngshì we nvng dvrá shv̀ng shvzøngshì we Mari svng vgv́m we dvng íe. Dø̀ngku vdòng taq mòngzv̀rlv́m v́l lúnlv́m dvpvt dvtú we íe. Wedø í rvt dø̀ngku vdòng taq nøt vtøp dvzv́l mvdaq. Dèni la ya 21 yasuq mònggv̀n mvdv̀mø paqzí vhv́ngá mì nø social media rì vhv́ng ráì rvt shvlá móng høq vsvng v̀lá mì we ínìgø nøngmaq vdòng taq túng daqyà cv́n dvgøm we dang taq nv̀nggùn gvzá yúm ráì we í rvt nøngmaq shvngbe svng vdedeò túng daqyà dang nvng ceng nø vpǿ nø cv́n dvgømlv́m vpǿ nøtdí ègoshàì nø dvtú we mòngkà íe. Mòngkà ètánøng we shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.